Snăn lŏm kơkuh kơ jih jang ayŏng amai adơi, met wa ƀing mơ̆ng sang lĕ kơpĕt iêng. Snăn thŭn phang mrâo anai, ăt mơi kơ jih jang ƀuôn sang drei, mâo tơlơi hơ̆k mơak, mâo tơlơi suaih pral đăp năng. Lăm jih bruă ngă hma pla mơ̆ng kơtơr, mâo tơlơi đĭ kơyar. Snăn kâo čang blŭ lĕ ƀiă tơlơi hơdip anăk Đêga ala dăp ngư drei mơ̆ng thŭn 1975 truh kơ anai. Ƀiădah mơ̆ mơh, kâo thâo đa lăk tơlơi aduôn ai, met wa ñu ră lĕ kơ tơlơi kơnuk kơna cộng sản Việt Nam đưm đă ră hlâo adih. Ñu mâo tơlơi khăp kơ anăk Đêga drei kơnơ̆ng ñu mplư đôč. Msĕ si ih ƀu kruĕ anŭn ñu, kơnơ̆ng ñu djiêt, čang ih ƀăt đôč, laih jih ih ƀăt ñu sat yơh. Snăn ñu čang yua anăk Đêga drei, met wa drei đưm đă ră hlâo adih ñu yua čang brei ngă, msĕ ñu pia anŭn mthă, ñu pia mthă đôč, mthă kơ tơlơi, ñu pia mgang kơ ñu đôč, msĕ si mgang pơphao kơtuang đôč. Ih ƀuh, met wa khua mduôn ƀuôn sang drei djai lu snăk, kơ yua tơlơi ñu nao blah kơ lŏn kơnah čua ga anŭn. Ñu mplư anăk Đêga drei ñu laĭ ñu nao blah anŭn ñu čang pơtlaih anăk Đêga drei kơ kngan phung Mi phung Prăng. Ƀiădah mơ̆ djơ̆ ôh snăn ôh ñu mplư. Ñu čang blah Mi blah Prăng, ñu brei Mi Prăng dôk ôh hlăm Đê drei. Laih anŭn ñu čang mă lŏn Đêga drei čang brei ngă hlŭn ñu. Ñu brei ôh drei ngă hlŭn Mi, ngă hlŭn Prăng. Tơdah drei ngă hlŭn Mi, hlŭn Prăng, msĕ si drei ƀuh thŭn 1945 Mi blah nah phung čar Nhật drei ƀuh mơ̆. Laih anŭn jing anai, jing Nhật mâo tơlơi mdrŏng. Pơ kơnuk kơna cộng sản ñu laĭ ñu nao giải phóng drei mơ̆, ƀiădah drei sơngă mâo tơlơi ư̆ pa. Ư̆ ya pa prŏng. Seh wă čăm ƀơ̆ng ƀu mâo ôh. Tơpia anŭn lŏn jih bruă lăng hma pla mơ̆ng kơtơr mâo ôh anai hĭn, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ điêt. Lŏn kơyâo mơtâo drei anai, lŏn ia drei anai, ƀuôn sang drei ƀuh mơ̆, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ ñu pia luč, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ luč. Snăn yơh thŭn 2026 laih, čang brei anăk Đêga ala dăp ngư drei, đăm mâo tơlơi ñu pia anŭn khăm pha mthê ôh. Mthê mthê ôh drei sa ai rơmbit, Yuăn pia đoàn kết, lăm anăk Đêga drei, wơ̆t phung dôk tơ Thái Lan, tơ čar Mi, lĕ djŏp anôk, wơ̆t kơ tơ Việt Nam dih. Đăm kah djuai ană, kah djuai, kah ană ôh, kơ ñu pia anŭn, kah ană phă djuai ôh, brei jih jang Đêga drei, čang jing sa. Snăn yơh, tơlơi anai hĭn kơnuk kơna ñu mplư drei, ñu laĭ ñu brei Đêga drei đoàn kết kơ ñu, kơ ƀuh mơ̆ng thŭn 2001, 2007, 2010 anŭn. Ñu xây dựng, ñu pia, ñu ngă, ñu pia anŭn nhà rông. Nhà rông anŭn hlăm ñu đầu tư anŭn 500 triệu, săm anŭn rông anŭn, hlăm sang nhà rông anŭn. Ƀiădah truh anai hĭn sang nhà rông anŭn ñu pia anŭn, sang anŭn yơh, jing sang đăm gô đôč, yua mơ̆ tơi. Sang anŭn ñu mă tơlơi soh anăk Đêga drei ñu iâu tơ anŭn, mdơ̆ng tơ anŭn, lĕ ñu họp hành. Ñu laĭ tơ ñu ngă tổ chức, msĕ si hàng năm anŭn ñu laĭ tơ đoàn kết dân tộc anŭn. Ñu mplư drei đôč, ñu brei anăk Đêga drei hmư̆ asăp ñu, đăm hmư̆ ôh asăp phung dôk tơ tač êngao dih. Wơ̆t kơ phung mă bruă anăk Đêga ala dăp ngư drei, ti ala čar Mi dih. Ñu čang brei hmư̆ hlui asăp ñu. Snăn yơh mơ̆ng đưm đă ră hlâo, djuai ană, aduôn ai drei ƀuôn dô hmư̆ asăp ñu yơh. Yơh, hmư̆ asăp ñu yơh, pơkơdơ̆ng hăng Mi, pơkơdơ̆ng hăng Prăng. Snăn yơh anai hĭn drei năng dŏ drei mâo, mâo dŏ drei mâo mâo ôh. Msĕ si anai hĭn drei ƀuh lăn lăm anai, lăn đương anai. Y Lương anŭn, laih lu pô msĕ si Sông Hinh msĕ si Y Thông anai. Hmư̆ asăp kơnuk kơna ƀuh mơ̆ blŭ sat anăk Đêga drei nao tơ anôk ti ñu pia anŭn Geneva dih. Ñu laĭ kâo blŭ anai, djŏp mơ̆ kâo ôh blŭ anai, kơnuk kơna dôk kơ rŏng kâo brei blŭ anai. Djuai ană drei mâo djŏ djuai ană ñu pia anŭn bản địa ôh, ñu laĭ pô lŏn ôh, ñu laĭ Đê ană drei ñu pia anŭn, ñu laĭ dôk jưh đăp đôč. Snăn ñu blŭ ƀiădah lŏn anŭn lŏn drei laih. Ñu tĭng mă, ñu pia lịch sử Việt Nam, ñu tĭng mă mơ̆ng thŭn 1975 ƀơi. Hrơi 34 đôč. Pơ êlâo tơ anŭn lŏn Đêga drei. Snăn yơh drei hrăp laih, hmư̆ asăp kơnuk kơna mơ̆ng met wa drei ƀuôn dô truh kơ anai hĭn. Tơdah anai dôk drei hmư̆, dôk hmư̆ mơ̆ asăp ñu. Dôk hlui mơ̆ ñu, jing anăk Đêga drei srăng laĭ luč đôč. Snăn yơh, tơlơi Yuăn ñu laĭ, asăn sai mlei, Yuăn laĭ hy sinh, asăn sai mlei. Ñu pia anŭn, kơ anăk djuai ană drei, ñu pia hy sinh đời bố, Yuăn laĭ củng cố đời con. Anŭn drei asăn sai mlei kơ ama, kơ drei ama, drei asăn sai mlei pioh kơ anăk drei mâo tơlơi êngiê, mâo tơlơi hơdip mơak. Snăn đăm tŭ asăp ôh kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Msĕ si Lan Hồng Phương anŭn, ñu blŭ djik djak kâo tơlơi anai tơlơi adih lu anŭn mơta. Ñu brei ih blŭ hmư̆ ôh asăp kâo ñu laĭ. Kâo ñu laĭ phung chống phá ñu laĭ. Pơ ñu kơnuk kơna anŭn, ñu mă lŏn ala anăk Đêga drei thŭn 1975 anŭn si ngă, ih ƀuh. Si ngă. Ñu ƀu yap ôh anŭn ih. Ñu pô, ñu pia anŭn pô nao blah wang drei. Pơ drei laĭ kơ tơlơi sĭt anŭn tơlơi sĭt nik kơ tơlơi kơ lŏn ala anăk Đêga drei, ala kơ gru anăk Đêga drei. Laih anŭn djuai ană anăk Đêga drei dôk ti ala Tây Nguyên anŭn. Ñu laĭ drei chống phá, ñu laĭ drei anai chống phá, ñu laĭ drei xuyên tạc, ñu laĭ drei lôi kéo, ñu laĭ. Ih ƀuh mơ̆, ñu blŭ. Lu mơnơ̆ng ta ñu blŭ. Snăn yơh đa ñu mđung rup kâo ngă kơ bàn thờ anai dih, jih jang bruă ñu djik djak. Kơ bruă anăn ai ñu, kâo amâo huĭ sa mta mnơ̆ng ôh. Kâo knŏng huĭ sa Aê Diê đôč. Snăn Yuăn pia trời kêu ai nấy dạ, Yuăn lač. Snăn đei lač tăn, tơdah Aê Diê iâu ñu, ñu nao. Jih jang bruă Aê Diê. Snăn drei đăm huĭ ôh klei hdĭp ênuk anei, drei huĭ sa ênuk êdei. Tơdah ih amâo mâo asăn asei mlei ôh kơ klei hdĭp anei, tha hruê êdei anak čô ih srăng mâo klei dleh dlan knap mñai hĭn kơ drei anei. Anăn Yuăn lĕ đời cha ăn mặn đời con khát nước Yuăn lač. Anăn đưm đă ră hlâo djuê ana mĭt wa drei phŭn dô anăn mâo mơ̆ asăp knŭk kna Cộng sản Việt Nam truh ênuk drei anei ƀuh mơh. Drei dôk ti gŭ klei bhiăn djăp mnơ̆ng mta blơ̆ mnia, sĭ kmŭn kai, kphê ksu, tiu, djăp mnơ̆ng mta amâo mâo noh ôh. Yuăn trŭn nao blơ̆ mnia, Yuăn blei mnia dưi, anăn đei ta blei mnia ƀu dưi ôh. Tơdah drei amâo dêh dâo, drei msĕ si cạnh tranh hăng Yuăn amâo dưi ôh. Yuăn pô ñu djă klei bhiăn, mâo mơ̆ anei. Tức là phung cơ quan nhà nước anăn, ñu mơ̆ ñu kết nối mơ̆ ƀing ñu anei. Jih jang bruă ñu ngă jih. Ih ƀuh kơ Facebook ñu ngă Facebook anei hĭn. Ñu čiăng blŭ sat kơ drei, ñu ngă sat kơ drei, ñu amâo dưm ôh rup ñu pô. Ñu dưm rup pô mkăn. Lĕ ih gŏ ñu kin ñu mă mơh. Snăn yơh mnêč knŭk kna Cộng sản ñu pia bị ổi lắm Yuăn lač. Snăn yơh djuê ana drei đưm đă phŭn dô mĭt wa drei, drei hmư̆ leh, drei hrăp leh, drei ƀuh leh. Anei ênuk anei, anei ênuk 4.0 drei ƀuh. 4.0 anei msĕ si drei ƀuh anăn, ih tơdeh kâo tơ anei, drei ƀu mgiăm hdĭp ôh, ƀiădah drei blŭ mbĭt, drei ƀuh mbĭt. Snăn yơh drei anăn 100 lần nghe Yuăn pia không bằng lần thấy. Snăn ih ƀuh yơh kơ vùng Tây Nguyên drei. Hlei pô dôk ti vùng Tây Nguyên anăn. Ti anôk thành phố Pleiku, thành phố Buôn Ma Thuột, ti anôk thành phố tơ anei tơ dih, ti anôk lăn Đêga drei anăn ih ƀuh yơh. Ƀu mâo sa čô êkei drei mniê ôh dôk mơ̆n, knŏng Yuăn đôč dôk. Đe drei čô ta čô đôč. Lăn amĭ dơla ama ta sôk drei, anôk drei kiăng. Drei pô lăn. Drei pô lăn, drei pô ñu pia chủ quyền tơ anăn. Drei người bản địa, ñu lač drei ƀu bản địa ôh. Snăn yơh. Tơdah ih amâo sa ai hrăm mbĭt ôh, anak djuê, hlăm anak djuê ana anak Đêga drei. Klei gum guôp, klei jing sa. Knŏng rai luč đôč. Ih ƀuh Yuăn plư drei anei, ñu brei drei hmư̆ ôh asăp, tui, drei amâo hluê ôh asăp djuê ana drei anăn. Ñu brei hmư̆ asăp kơnung ñu đôč. Snăn drei hmư̆ anăp sŭt đôč, ñu tlŏng djai đôč, rai luč. Snăn djuê ana drei phŭn dô kâo lăp đĭ lăp lač. Djuê ana drei phŭn dô yua hmư̆ snăn asăp ñu yơh. Anăn yơh djuê ana drei anei, rai luč yơh, ƀrư̆ ƀrư̆ rai luč. Ih čiăng mơ̆ rai luč leh hŏ. Drei mâo leh klei hdĭp drei. Drei ƀuh leh. Ƀiădah drei amâo gĭr ôh. Msĕ si drei amâo gĭr jik bruă ngă hma pla mơ̆ng tơr ôh, srăng drei anak čô drei. Anăn dŏ ƀơ̆ng, anăn dŏ huă. Snăn drei sa ai hrăm mbĭt. Ih ƀuh Yuăn. Yuăn ñu mâo kah mbha Yuăn. Sa ai hrăm mbĭt kơ klei ñu ƀu tŭ ư ôh. Kơ klei knŭk kna Cộng sản Việt Nam. Anei ƀuh leh msĕ si Lê Chí Thanh mơh. Ih ƀuh mơ̆ Lê Chí Thanh anei. Ñu mđĭ, ñu mă bruă knŭk kna Cộng sản Việt Nam, ñu mă bruă công an. Ñu cựu đại úy, ƀiădah ñu kbiă kơ klei anăn. Ñu ƀu tŭ ư, ñu čoh jih hră mơar ñu. Ñu ƀu čiăng ôh. Anei hĭn ñu ngă hlăm ñu pia Facebook, ñu blŭ đĭ klei knŭk kna Cộng sản ñu ngă, ñu thâo sĭt, kâo tin chắc chắn, Lê Chí Thanh anăn ñu sa čô mnuih jăk mơak. Sa čô mnuih ñu pia anăn amâo čiăng tŭ ư ôh chế độ Cộng sản Việt Nam. Snăn lu pô mkăn ayŏng amai adei ah. Ñu lu ayŏng adei drei dôk ti lăn tăp ngư dih. Ƀuh, ƀiădah ih amâo sŏng lač ôh, ƀiădah ih lač anăn msĕ si dôk plă ngăn ñu. Wăt kơ phung dôk ti Thái Lan samơ̆. Mâo pô ƀuh, jih jang bruă anăn ƀiădah ƀu sŏng blŭ ôh, kyua dah si ngă. Huĭ, amâo wĭt ti ƀuôn sang dih ôh, srơi dei. Snăn drei anăn kkuih kŏ nao knap, nao knap yơh. Mdah phă, ƀu dăm phă drei nao mă knap. Drei msĕ si sa rơ̆p đưm. Sa rơ̆p đưm arăng mnah nao, lăm mnah mơ̆ng wĭt tluôn ôh. Snăn yơh, ayŏng adei drei anăn lu klei mĭn wĭt tluôn tui si hlăm hdruôm hră ñu čih, klei pơdơ̆ng hă, klei pơdah, kơ klei mô̆ Y-Lôt, nao anăp leh wĭt tluôn jing pơtô hra. Msĕ si ñu čih hlăm hră Y-Luk, kdrêč 9 êlan 62. Ñu lač hlei pô djă knŏng kai ngir ƀuôn tluôn, ƀu năng ƀuôn lăm tao. Snăn ih nao anăp, nao anăp, ñu pia nhập ngũ là nhập ngũ yơh, đào ngũ là djai yơh. Snăn hlăm hdruôm hră Aê Diê ñu lač, hlăm Mathiơ ñu lač, hlei pô gĭr tơl tuč srăng tlaih. Drei gĭr tơl hnal tuč. Yơh, tơdah ih dôk hnah snah yơh, gĭr hnal tuč mơh. Tơ ih nao, nao yơh. Mơ̆ nao mơ̆ nao thăk anăp tăm tluôn bloh anăn hrơi dei ñu gleh. Tơdah Đêga hrơi dei mâo lăn čar đơ phung. Đơ phung wĭt anăn ñu jing ai mang mơh. Arăng ƀuh phung ñu lui wir. Ñu amâo mâo ñu pia anăn trung thành ñu Yuăn pia. Ñu lui wir arăng amâo mâo tin tưởng sa mta mnơ̆ng ôh. Tơdah ñu blŭ djŏ tŭ mơh. Anăn, snăn ayŏng amai adei ah. Snăn yơh klei thŭn 2026 anei, kâo hmăč mơi hlăm truh thŭn 2027 dih, brei anak Đêga drei amâo mâo klei bi mlir, bi mguôp jing sa, đăm kah pha dua djuê ana, tlâo djuê ana ôh, đăm kah ană pha djuê ôh. Drei anak Đêga drei, lĕ anak Đêga drei djuê ñu mthê hăng djuê Yuăn, Yuăn Nguyễn, Yuăn họ anei họ dih, drei djuê, drei mthê. Snăn drei khăp kơ dăng Đêga drei. Yuăn lĕ khôn ngoan đối đáp người ngoài, ñu lač gà cùng một mẹ chớ hỏi đá nhau. Drei thâo hră, thâo mơar, drei thâo mĭn, thâo dŏ blŭ, đăm blŭ ôh pơtah, bi jah pơtang ôh, mưč să Đêga drei. Tơdah drei thâo blŭ, thâo kơhnâo anăn drei blŭ kơ klei ñu pia anăn tự do ngôn luận, Tự do báo chí, tự do tôn giáo, tự do nhân quyền dih. Anai arăng hlơi pô vi phạm tự do tôn giáo, kơnuk kơna vi phạm. Hlơi pô vi phạm tự do ngôn luận, kơnuk kơna. Hlơi pô lợi dụng chức vụ quyền hạn tham ô tham nhũng, kơnuk kơna. Ƀôn sang drei mơ̆ mơ̆, mơ̆ ôh. Snăn mông jih leh kâo bơni lač jăk lu. Ai dê dôk mĭt lăm.